Enkora egi nehwera abantu aha kyaro kubiika sente kandi bakazeeguza barikutamu amagoba makye okukora eby'entunguuka. Omuny'eishengyerokazi w'orurembo rwa Mbarara Twasa Rita Bwahika obwahati ariyo naabaha sente z'okutandikiraho ningashi seed capital. Ebyaro ebitungire esente n'ebya woodi ya Rwakishakiizi omuri Mbarara City South ebirimu Kagasha, Bwigara, Rwakishakiizi y'okubanza, Rwakishakiizi ya kabiri, Karama, Rukyenkye, Rukyekye, Rukindo, Kibingo, Nyakasa hamwe na Misyamu hamwe n'ahandi. Turiyo niturwanisa obworo. Okurwanisa obworo kwaitu n'oku, nitwenda at least buri mukazi abe oine akasente nkahi aha nshaho. Ngu omusingye gw'eihanga gwemereire aha ka kandi eka eri aha seeri. Niho amaka gari kandi nikikwatana n'omuramwa gwangye ogurikugamba obumwe, entunguuka, entaasya y'eka hamwe n'emirimo y'eminyeeto aho aho aho. Okurugiirira aha muny'eishengyerokazi w'orurembo rwa Mbarara Twasa Rita Bwahika, ebyaro byona 186 by'orurembo rwa Mbarara n'eby'okuganyirwaho omu nkora egi. Nituza kuguma nitugaruka enyima kandi n'abu twayegyesa. Nyowe ekyanshemeza nk'omuri Rwakishakiizi harimu abantu baingi abaine omutima gw'okuha n'okuyamba ba ritayadi. Harimu ba ritayadi sivo savansi, harimu ba ticazi, harimu abantu abaritayangire aha mirimo endiijo n'endiijo. Nabo nibaza kuba risoosi. Tubiinemu omu ruto omu, byona ebibunu, byona ebikazi nibitukura, kwonka waaba otagizire bwengye, hati titukishwera figa, nitushwera amagyezi, obwongo. Hati nibwo bukukora ki? Nibwo bukukora. Abatuura bashomesiibwe oku baraakorese kurungi sente ezi. Organization yoona ninga community nk'egi nangwa n'ekicweka kugira ngu kikurakurane nikiteekwa kuba kiine obwebembezi burungi. Owaakuheereza eirobo naakiza ogwo owaakureetaho ekyenyanja eri izooba. Mureke tukwataganise, mureke tukozese akasente aka turuge omu za kafuna, kafuna zaaba kafuna. Obwahati ebyaro birikuhingura 40 aha byaro 186 ebiri omu rurembo rwa Mbarara nibyo byaherize kutunga sente ezi. Ahabwa TV West, ndi Elly Akiza.